Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi. Maka panangahanlah halaman 92 yalah. Maka hendaklah engkau malu sekiranya engkau bermunajat kepadanya Allah dengan hati yang lalai dan dada yang penuh berserabut dengan was-was dunia, bisikan syahwat dan hawa nafsu. Dan ketahuilah bahwa Allah Ta'ala mengetahui segala rahasiamu dan melihat ke dalam hatimu, dan Ia hanya menerima sembahyangmu yang khusyuk dan penuh rendah diri. Maka sembahlah Tuhanmu seakan-akan engkau melihatnya, dan jikalau engkau belum mampu berbuat demikian, maka tanamkanlah di dalam hatimu bahwa sebenarnya Tuhanmu melihat segala perbuatanmu. Nah, itu bila hendak sembahyang diterima kayak itu tupang, kita tuh mesti sembahyang bandak di makam musyahadah. Musyahadah itu apa? Seakan-akan kita melihat Tuhan. Bila kita kada sampai ke makam musyahadah itu, kita berturun di makam muraqabah, artinya hati kita meyakini bahwa Tuhan mengawasi kita, melihat kita, memperhatikan dengan kita. Itu bang sudah amalan-amalan selain sholawat banyak syaratnya untuk diterima. Amalan-amalan selain sholawat itu untuk diterima itu banyak persyaratannya. Nah, kayak sembahyang, bila kita kada khusyuk, bila kita kada ingat lawan Allah, sembahyang kita jelas sudah ditolak. Amun kita sembahyang kada khusyuk, kada ingat di Tuhan, sembahyang kita tuh cuma sekedar menggugurkan kewajiban kita sebagai hamba. Tapi amun kita hendak mencari pahalanya, jangan harap, karena sekali lagi amalan-amalan itu selain sholawat itu banyak syaratnya, hanya diterima itu tadi. Berbeda dengan sholawat. Jadi sholawat itu kayak apapun hati kita, nang lalai kah, nang kada ingat kalawan Nabi, nang lupa kah? Lupa. Kalau artinya muntong tuh Nabi salawat, pikiran kemana-mana, bahkan mata misalnya sambil melihat TV, sambil mengucap HP, mengatik HP, nah tapi muntong sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, diterima aja tuh juga, diterima aja tuh. Malahan dikatakan oleh Sayyidi Abul Mawahib Muhammad Syadzili dalam kitab Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar, bahwa beliau berdapat Rasulullah, lalu sidin betakun, wahai Rasulullah, di hadis-hadis nang diriwayatkan dari pian bahwasanya siapa bersalawat kepadaku sakali Allah mencurahkan rahmat 10, siapa bersalawat 10 Allah akan
mencurahkan rahmatnya 100. Siapa bersalawat kepadaku 100, Allah akan mencurahkan rahmatnya 1000. Siapa bersalawat lawan aku 1000, lam yamut hatta yara maq'adahu minal jannah, kada akan mati sehingga dia melihat tempatnya dalam surga. Artinya orang yang bersalawat itu selalu dapat curahan kasih sayang Allah. Nah, orang yang 1 salawat 10 rahmat, 100 salawat 1000 rahmat, apakah disyaratkan orang itu ingat dengan engkau wahai Rasulullah? Orang itu ingat dengan keagungan engkau wahai Rasulullah. Ujar Nabi apa? Lah, ada aja Nabi. Orang yang bersalawat sekali dapat 10 rahmat, 10 kali dapat 100 rahmat, 100 rahmat, 100 kali bersalawat dapat 1000 rahmat. Itu orang ketika bersalawat hatinya lalai lawan aku Nabi. Ketika bersalawat hatinya lalai lawan aku. Adapun orang yang ketika bersalawat hatinya ingat lawan aku Nabi, maka 1 salawat yang ia ucapkan mendatangkan hujan rahmat Allah Subhanahu wa taala. 1 salawat aja. Nah, kita baca dalail tadi, amun kita tahu artinya tuh Allahumma apa? Wa atammi salawatillahi wa ajmali salawatillahi wa akmali salawatillahi wa asbaghi salawatillah. Ya Allah, curahkanlah sepaling sempurna salawat, sepaling mencakup salawat, sepaling utama salawat. Kepada siapa? Ala afdali khalqillah wa ajmali khalqillah wa akmali khalqillah wa atammi khalqillah, atas sepaling mulia makhluk Allah, sepaling sempurna makhluk Allah, sepaling elok makhluk Allah, sepaling bungas makhluk Allah. Mun tahu artinya dalail ini, ingat dengan keagungan Nabi, ingat dengan kebesaran Nabi. 1 salawat akan mendatangkan hujan rahmat. 1 salawat saja. Tapi bila kada tahu artinya, paribasanya tahu baca aja, tapi nya tahu ini salawat. Nah, itu mendatang, itu 1 salawat dapat 10 rahmat. Tapi ini pun bagi orang yang bersalawat kepada Nabi saurangan. Jadi orang yang bersalawat lawan Nabi, 1 salawat dapat 10 rahmat, 10 salawat dapat 100 rahmat. Ketika hatinya lalai kepada Rasulullah dan ketika dia bersalawat kepada Rasulullah saurangan, sendirian. Adapun orang yang ketika bersalawat ia ingat dengan Rasulullah, 1 salawatnya dibalas curahan hujan rahmat Allah. Berapa? Kada tahunya kecuali Allah. Atau orang ini kada ingat lawan Nabi, lupa dengan Nabi, tapi ketika ia bersalawat dia bersama orang banyak, berkumpul bersama orang banyak, maka 1 salawat yang dibaca dengan bersama-sama orang banyak itu pun mendatangkan hujan rahmat Allah Subhanahu wa taala. 1 salawat. Ada kalau nanti ulun kisahkan dah, ada malaikat nang berisi tangan 1000, jari-jinya 1.000.000, nang kau menghitung jumlah hujan, tetisan hujan nang turun ke dunia ini kau menghitung. Nang kalau nang di darat, nang di laut, berapa miliar titisan hujannya itu aja kau menghitung. Tapi ujarnya ulun, ya Rasulullah, kada kau menghitung berapa jumlah
rahmat Allah nang diturunkan ke satu tempat yang di situ dibacakan salawat kepada engkau walau sekali dengan berjamaah, Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah keuntungan bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ria tetap dapat rahmat Allah. Kita kada ikhlas tetap dapat rahmat Allah. Kita kada khusyuk tetap dapat rahmat Allah. Dan hebatnya salawat itu, orang nang mengamalkan salawat matinya kadada su'ul khatimah, matinya kadada dicabut iman. Orang nang mengamalkan salawat itu akan sampai ke surganya Allah. Bahkan orang nang beramalan apapun tapi kada mau bersalawat, tak salah jalan menuju surga aja Tuhan. Ujar Nabi, man salaka tariq man nasiya salata alayya faqad akhta tariqal jannah. Ujar Nabi nih, siapa meninggalkan salawat kepadaku walaupun amalan macam-macam digawinya tapi lawan Nabi kada bersalawat, faqad akhta tariqal jannah, tak salah jalan menuju surga, tak salah jalan menuju surga. Bila dengaran tak salah ni kada cagaran sampai hendak ke Banjar tapi nang dituju arah ke Tanjung terus sampai ke Samarinda cagaran itu. Ada cagaran sampai ke Banjar tak salah jalan ninya, tak salah jalan. Nah, jadi ini salawat untung kita. Ulun ini cuma mengingatkan diri ulun pribadi pada dangsana ulun muhibbin beretaannya nah. Untung kita nih nah, untung mulut kita nang banyak dosa dipilih Tuhan untuk bersalawat kepada kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang tuh pandang hakikat, kalau orang tuh memandang hakikat nang la maujud illallah, nang kadada nang ada kecuali Allah, atau la fa'ila illallah, kadada nang berbuat kecuali Allah. Itu kalau syuhudul af'al nang dipandang kesamuan gawian Tuhan. Maka ketika bersalawat nang ini apa hakikatnya apa? Napa hakikatnya? Allah nang memuji kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibarat wayang tulah nih wayang saikong memuji ka wayang saikong. Nang hakikatnya Pak wayang tuh kita tahu wayang tuh kada bisa berpandir, kada bisa bersuara. Nang bersuara itu siapa sebenarnya? Si dalang. Wayang nih memuji saikong, nang memuji ini siapa? Dalang sebenarnya. Si dalang memuji wayangnya. Nah sekarang kita nih kada kawa apa-apa, kita nih kada bisa apa-apa, kita nih kada ada daya dan upaya. Lalu kita nih kawa bersalawat nih hari ini nih kau berkumpulan nah bersalawat lawan Nabi. Itu siapa nang menggerakkan, siapa nang menggawiakan, tu siapa? Allah. Untungnya kita dipilih oleh Allah menjadi kenyataan Allah memuji kekasihnya. Kita nang dipilih sebagai kenyataan dari Allah memuji kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan untungnya kita, kemudian ujar ulun tadi untungnya mulai untungnya tuh aja lagi. Namun kayak ini kita hati nyaman. Aduh segi mikirakan aku kada sinduitan hari ini, kada mikirakan itu. Kunci kebahagiaan itu ingat nikmat Tuhan.
Fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Ingatlah nikmat Allah, pasti kalian beruntung, pasti kalian bahagia. Adakah yang lebih besar nikmat nih daripada kita dipilih Allah, menjadi kenyataan Allah memuji kekasihnya? Nabi Daud betakun lawan Allah, wahai Allah Ta'ala, wahai Allah, nikmat apa nang paling kecil, nang paling hina, nang paling kadada harganya, nang pian ciptaakan? Ujar Allah Ta'ala, wahai Daud, nikmat nang paling kada baharaga, ujar Tuhan, nikmat ku ciptakan udara. Udara ini ternyata udara dihembur Tuhan wara, gratis Tuhan beri. Adalah bebayaran. Amun bagi Allah udara ini kada ada apa-apanya, kada ada nilainya, kada ada harganya, mati bagi Tuhan gratis. Tapi amun bagi kita udara ini paling berharga. Amun orang tuh sasak napas, bawa ke rumah sakit untuk membantu saluran pernapasannya aja lah sekira lancar, ada tabung oksigen tuh, nah berapa setabung tuh, 1 juta kah setabung? Ayo, majulah setabung sehari. Mun 10 tabung aja sehari, orang nang di rumah sakit ini tuh 10 juta sehari tuh, kali sebulan, kali setahun, kali umur berapa sudah wajah ini? Ayo, itu cuma membantu aja sekira udara itu lancar. Sementara Allah Ta'ala ada lebih hitung, ikam berapa galon udara na ikam hiut ya Tuhan, na ikam hiut, adakah Tuhan berhitung? Karena memang udara ini kada ada nilainya bagi Tuhan, kada ada nilainya bagi Tuhan, kada ada harganya. Mulai awal diciptanya sudah udara tuh ada harganya lawan Tuhan. Lalu ujar Nabi Daud, wahai Allah, nikmat apa nang paling mulia nang kau ciptakan di alam semesta nang ini, nang paling berharga? Ujar Tuhan, apa? Nikmat ku ciptakan nur kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah begitu sayang lawan Nabi, Allah begitu cinta lawan Nabi, maka Allah akan memilih orang-orang yang disayanginya, Allah akan memilih orang-orang yang dicintainya. Untuk apa? Untuk masuk dalam lingkaran cinta Allah kepada kekasihnya Muhammad. Ada sembarangan orang ini. Allah tuh sayang lawan Rasulullah, Allah begitu cinta dengan Rasulullah, maka Allah akan memilih hamba-hamba yang akan masuk dalam lingkaran kecintaannya kepada Rasulullah. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Seandainya kada karena engkau Muhammad, aku kada akan menciptakan alam semesta. Alam semesta Allah cipta untuk mengenal betapa mulianya Rasulullah di hadapan Allah. Alam semesta dicipta oleh Allah untuk mengenal betapa agungnya, tingginya kedudukan Rasulullah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Buktinya apa buktinya? Manusia aja dicipta bentuknya mengingatkan kepada Muhammad. Mim, kepala nih mim, tangan nih ha, pinggang nih mim kedua, batis dal, Muhammad. Makhluk nang pertama Allah jadikan dingarani Adam. Kenapa mati Adam? Alif itu Adam, alif dan dal isyarat kepada Ahmad, mim itu isyarat kepada Muhammad.
Makhluk nang pertama Allah cipta manusia karena Tuhan Adam, sekira mengingatkan Adam ini cuma perantara nang ianya napa Allah hendak menzahirkan kekasihnya Muhammad nang asal di alam batin ke alam zahir. Jadi awalnya itu dicipta Adam. Nah, ibarat orang membangun bangunan itulah pondasinya dahulu. Nah, dari pondasi sudah ketahuan arah bangunannya kayak apa. Oh, nang bertingkat 2K, 3K. Di sini sudah ketahuan. Allah mengarani makhluk nang pertama, manusia pertama Adam. Kenapa? Nih cagaran ada dari Adam ini susuk sempurna, dan itulah tujuan tercipta alam semesta nang bangaran Ahmad atau Muhammad. Adam, kita sembahyang mengingatkan kita kepada Ahmad Muhammad. Sekira kita ingat, bukan kita nang sembahyang tuh. Kita kalau sembahyang berkat siapa? Berkat ini orang nah. Mati gerakan-gerakan sembahyang ini mengingatkan kita. Berdiri alif, rukuk ha, sujud mim, duduk dal. Kada Ahmad lah nita. Kada Ahmad lah. Artinya kita ini sembahyang berkat orang yang bangaran Ahmad ini nah. Ya. Jadi untung kita kalau bersalawat lawan Nabi. Sudah semuaan kuncinya napa? Di Rasulullah. Bila kita hendak dekat lawan Allah, Rasulullah. Tapi kalau kita langsung ke Rasulullah, ada kahwa. Kalau kita langsung mencintai Rasulullah, ada kahwa. Ada perantara, ada wasilah. Wasilahnya apa? Ya guru-guru kita yang mendekatkan kita, yang mengenalkan kita kepada Rasulullah. Benar dalam mencintai guru itu adalah kunci pembuka untuk bisa mencintai Rasulullah. Benar dalam mencintai Rasulullah adalah kunci untuk bisa benar dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala. Itu marifat. Ada kahwa kita. Aku langsung ke Rasulullah aja. Ada perlu guru. Malam yakun lahu syekh fasyaitan syaikhuhu. Siapa kada besi guru, hantu gurunya. Beguru lawan hantu narain itu. Kita membaca dalail buktinya aja nah. Kita dalailnya amun kada guru tahulah. Amun kada guru nama madahi cara mengamalakannya, cara membacanya, tahulah. Tahu. Dalail. Dalailnya amalan bubuan wali. Siapa nang mengamalkan dalail nih? Ujar Kiai Hamid Pasuruan, sahizib aja sehari nampak kaina sir Rasulullah pada dirinya tuh. Berkat guru kalau tinggal menggawi aja lagi. Bila orang tuh mengamalkan dalail nih, sahizib aja kan sehari. Bila sugih bubujuran. Bila alim bubujuran. Kada aliman tuh. Kuncinya nah, ini dalailnya ya bukan kiai madahi ulah guru-guru kita madahi. Bila alim bujuran. Bila sugih dasa sugih, ada susugihan. Ada juga nang susugihan, paletan orang aja sugih, soalnya karidit beretaan. Al-Fatihah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah.
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة فيا أيها الرجل منه شفاعة صل